Neslihan Atagul se encuentra entre los actores de series de televisión más populares de Turquía. Aunque Neslihan Atagul que ha emprendido proyectos exitosos, ha salido a la palestra con su vida privada, su edad, altura, Color de ojos y la serie de televisión que protagonizó están siendo cuestionados e investigados. Aquí está la historia de vida de Neslian Atagul. Se preguntan la altura, el peso y el color de ojos de Atagul, ya que es Leo. Atagul mide 1,69 metros, etros, pesa 40, y 9 kilos, y tiene ojos verdes. Neslihan Atagul estudió en el Departamento de Teatro de la Universidad de Yeditepe. Atagul, que comenzó a actuar en comerciales en 2005, saltó a la palestra con el personaje de Deniz en la serie de televisión Yaprak de Kumu entre 2006 y 2010. Ese mismo año, Neslihan Atagul. La estrella del largometraje El Kake fue considerada merecedora del prometedor premio. El joven actor participó en el Festival de Cine Golden Ball con su papel en esta película. Atagul apareció como Irin Baker que en la serie de televisión ayataka Kamediyor, que se emitió entre 2011 y 2013. En 2012, interpretó el papel principal junto a Nesli Atagul Deniz en la película Araf, escrita y dirigida por Jay Mustaolu. Recibió muchos premios por su papel de cera en la película Araf. Nesli Anatagul tiene 19 años. Fue considerada digna del premio Turk Moray a la joven actriz prometedora en el festival de cine Golden Ball y del premio Joven Bruja en el 1-6 Festival Internacional de Cine Femenino Flin Broom. Nesli Anatagul que recibió el premio al mejor actor actual y futuro en el Festival de Cine, Dos Morro de Moscú, y el premio a la mejor actuación en el Festival de Pune en India, prácticamente impuso un embargo a los premios. El joven artista causó sensación con la serie dramática y amorosa Fatih Arbille que se emitió en 2013-2014, y fue una adaptación de la novela homónima de Peyami Safa. Nesli San Atagul apareció ante sus fans con el personaje de Nare en la serie Sefirin Kezet, que comenzó a transmitirse en Star Tv a finales de 2019. Sin embargo, tuvo que abandonar la serie por problemas de salud. Su actuación en la serie de televisión Sefirin Kezet, también fue apreciada en festivales. Continuó su racha de éxito al ser considerada merecedora del premio a la mejor actriz de televisión en el Festival Internacional de Cine Artemis de Izmir y el premio a la mejor actriz internacional del año en el Festival Árabe Internacional Diafan. Neslihan Atagul comenzó a publicar la revista mensual en Internet Aziz en 2020. Protagonizó la serie de televisión Gecenin Ukunda en 2022-2023. Neslihan Atagul tuvo un matrimonio por amor con Kadir Doulu, con quien protagonizó Fatih Akarville, en julio de 2016. Neslihan Atagul tendrá 31 años en 2024, y Kadir Doulu tendrá 42 años.